Hello everyone, welcome to a new game. This is Shenmue 3, released in 2019. First things first, let's check. Right, it's in Japanese, good. So forgive me for always doing this on repeat. It's just because if I don't, the stupid game will load some random fucking bullshit that I don't want. So, this game came out in 2019. It took several years to make after Shenmue 2. I'm really glad it did, although it was not well received. Now, I am not a Shenmue fan, never have been. I just pushed through the games because I genuinely care about the story, and as far as I'm concerned, that's the only redeeming quality the franchise has to offer. I just, like, game-wise, they fucking suck, and yeah. I know I'm in the minority here, I know that people just do not agree with me on that, but it is what it is. So, I am hoping, obviously low expectations, of course, but I'm hoping that, because I don't like Shenmue 1 or 2, that this 3, this version, is much more enjoyable to me, you know? But we can only see. So first thing, let's watch a recap movie.1986年横須賀、突如現れたその男が葉月亮の運命を変えた。その圧倒的な剣法の前に父岩尾は無残に敗れ、亮もまたなすすべもなく屈した。そして道場に隠されていた竜鏡が奪われてしまう。悠然と立ち去る乱帝、瀕死の岩尾は亮に最後の言葉を残す。 愛すべき友を持て。その言葉の本当の意味を知ることもできぬまま、亮は道場を踏みにじり、父親の命を奪った蘭亭への復讐を誓った。蘭亭の手がかりを必死で探す亮。 その後、危機を予告した手紙を受け取り、そこに記されていた鎮という人物に接触した亮は、もう一枚の鏡、鳳凰鏡の存在を知らされる。そして道場の地下に何重にも仕掛けられた謎を解き、ついに亮は隠されていた鳳凰鏡を発見した。しかしそれは新たな危機を招くことでもあった。 鏡を狙い忍び寄り、異様な姿の敵、チャイ、チン親子の協力を得て危機を乗り越えた亮は、蘭亭を追って香港へと旅立つことを決意した。しかし、亮の行く手には様々な困難が待ち受けていた。港の荒くれ者たちや闇の組織、マッドエンジェルスとの対決。その魔の手は、 ガールフレンドである原崎のぞみにも迫る。だが亮はその勇気と仲間たちとの友情を武器に、これらの敵を次々に打ち破っていった。 そして旅立ちの時、行く手に待ち受ける波乱の運命に向かって葉月亮は その一歩を踏み出した。 So, Shenmue 1, Shenmue 2. 香港に到着した葉月亮。しかし、見知らぬ土地で出会う人々は必ずしも味方とは限らなかった。 いきなり無一文になるというトラブルを、偶然出会った少女ジョイの手を借りて切り抜けた亮。そしてワンチャイの町を巡り、たどり着いた文武廟で
断定の手がかりを知る武術家鳳秀英とようやく出会う。鳳秀英は寮の目的が復讐であることを見抜き、乱帝の手がかりを教えようとしなかった。寮に修行を課し思いとどまらせようとする秀英、しかしその気持ちは伝わらず、寮は朱玄達の行方を知るという連雲院に接近する。寮の持つ法王経に財宝の匂いを嗅ぎつけた連は、朱玄達が幕府風論城に身を隠していることを教える。風論城で寮たちを待ち受けていたのは、乱帝の配下として闇社会を牛耳る高天界の蘇牛一派だった。高天界の蘇牛を倒した寮だったが、乱帝には逃げられてしまう。そして寮は乱帝が慶林へ向かったことを知る。香港での多くの仲間と別れ、一人慶林へと向かう寮。慶林の奥地で寮は一人の少女シェンファと出会う。それはお互いの運命を大きく左右する出会いでもあった。鳳凰と竜、二枚の鏡の謎、復讐を誓った父の仇、乱帝。Awesome. I really like the way they did that. Alright. And without further ado, let's jump into the game. Ooh. Well, if I can switch modes at any time, let's go with normal. シェンファイ、私の役目は終わった。我ら一族に託されし法王が今完成した。裏に伝わる定めの時が来たのだ。シェンファイよ、かの法王を携えし者とその証を確かめるのだ。そしてその者に身を委ねよ。共に行くがよい。お前に家伝の七星剣を授けよう。その剣を私と思い身につけるがいい。私はいつもお前を見守っている。これはリョウ。ああ、 Wrong visuals.Wrong visuals. Oh my god, it looks so bad. It looks so bad. Even the fire effects look bad just now. My
god, he has no facial expressions. Yikes! Ryuto, Hou-ou. Kagami to onaji da. Ichi wa kore wo sono mono higashi no totsuku ni yori umi wo watari te arawareru wakamono himesu chikara imada shirazu kano mi wo horobosu koto mo kano negai kanaeshi koto mo sono mono勇み立つ時我を求めん。共に荒れ野の道を行かん。待ちて願え。開口は我の古よりの定めなり。地より現れし竜が黒雲を誘わない天を覆うも。舞い降りし鳳凰、その翼によりて四風を生むがごとく。漆黒の世は広がりしも明星は一つ灿爛と輝く。その歌は村に古くからある言い伝え。ほう、携えし者。あれがハッカソン。父の手がかりが見つかるかもしれない。急ぎましょう。ああ、シェンファー。よう、村へ急ごう。ああ、お父さんの行き先に心当たりはあるのか。わからない。そうか。今までにこんなことは。こんなこと。ああ、お父さんが急にどこかへ行くとか。ううん、なかった。そうか。洞窟にあったあの手紙だけど。あれは父の字、間違いない。そうか。あの手紙からは何かわからないのか。シェンファ。わからない。今は手紙のことよりも早く父を見つけないと。そうだな。Holy shit. Hey. Oh, holy shit. Hold on.Okay. Oh. Oh. Mr. Yuan. Yeah. Yuan-san left a note and disappeared. Look for him. Oh, I see. I see, I see, I see.Oh. Oh, okay. Alright, so this is as far as you can read on the diary. So, Rich Languishan met Shen Hua, a strange girl on the trail towards Bailu village. She lives in Bailu and showed me the way to the village. Okay. Found a large dragon and phoenix carved into the stone at Shen Fa's father's workspace. The key to his mystery is in Bailu village. Huh. Uh-huh. Your story is recorded here. Okay. Okay.Okay, so square is notebook. What is the saving like? Okay.
Options doesn't do anything. Trackpad doesn't do anything. Oh my god, we are so stiff. Okay, I'll tell you what, I really like the background. But Ryu looks like... Yeah, Ryo looks like... a doll made of clay from an old school animated movie for children. He doesn't even have a realistic butt. And this jacket looks awful. Like, Gamgu looks gorgeous, you just need to take Ryu or Ryo out of it and have him redone. Cause what the hell? Senfa, here? This is Ryo. He saved me from the water. うん、何かあったの？おととい、ゴロツキどもがやってきたんだ。ゴロツキ？ああ、この辺りでは見かけない連中だった。とにかく、村に行ってみよう。I like the movement over earrings, though.シェンファン、どうしたの？村にはいつも門番がいるのか？うん、八花村はとても平和なところ。門番なんて必要ない。そうなのか。でもゴロツキが来たって言ってたな。そんな人たちはこの近くにはいない。きっとよそ者。少し気になるな。リョウも？ああ、私も少し悪い予感がする。村がいつもと違う感じ。そうか。早くみんなの話を聞いてみよう。ああ、ずいぶん古い橋だったな。うん、あれは花橋。花橋？そう、昔から八花村にある。あそこが村の入り口なのか？うん、この先にみんなの家がある。そこで聞けば何かきっと。よし、急ごう。Two men stood guard at the bridge. The thugs appeared in the village. Okay.Okay, R is to run. Are you going faster? Now she's slowed down.Village Square. お父さんの手がかりはきっと見つかる。寮はここを、私は向こうの集落を探す。Okay. Ask the villagers about Huan.
じゃこりゃ。ちょっといいかな。エンさんを見なかったか。知らないよ。そんなことより僕、憲法のことで頭がいっぱい。そうか。I know the voice actress behind the little kid. あの、俺様に弟子入りしたいのか。ああ、いえ。どんな素人でも一人前に育てる。それがこの俺様、そう、自由だ。何しろ俺様は陳式太極拳を極めた。いや、結構です。エンさんを見ませんでしたか。んなこと俺様が知ってるように見えるか。はあ、陳式太極拳のことならいつでも聞いてくれよ。またにします。 Someone at the village square was teaching the children Tai Chi.ちょっといいですか。え、何？聞きたいことが。何なのあなた。怪しい人ね。はあ。すいません。何なのあなた。気安く話しかけないでよ。失礼しました。Yikes. Yikes, man.There's definitely some texture popping, and it can be really distractive and immersion breaking. ちょっといいかな。何の用だ。エンさんって人を見なかったか。いや、俺は見てない。ずいぶん前にあの家に来てるのを見たきりだ。そうか、ありがとう。That house?すみません、いないみたいだな。すいません。え、何？気安く話しかけないでよ。はあ。すみません、留守みたいだな。Well, this is some bullshit. You lied to me. すいません。何かしら？エンさんを見ませんでしたか？たまにお隣のシュウさんを訪ねてくるけど、シュウさんは今お仕事でいないはずよ。シュウさんの娘のリンちゃんに聞いてわかるかどうか。そうですか。Daughter?聞きたいことが。え、何？気安く話しかけないでよ。Well, I thought you were the daughter. Annoying. And I knock on the door. すみません。You won't speed up. ルスか。は？ちょっといいかな。なに？上手だな。うん、シェンファも上手だねって褒めてくれるよ。シェンファを知ってるのか。シェンファはお友達なんだ。お兄ちゃんも？ああ、そうだな。ちょっと聞きたいんだけど、エンさんを知ってるか。知らない。
石堀氏のエンさんなんだけど。デンのお父さんも石堀だよ。え、お父さんも石堀氏なのか。そう。会えるかな。うん、いつも夜の7時には家に帰ってくるよ。いえ。 I'm getting flashbacks。 そうか、ありがとう。いいよ。 7 PM。 I don't think there's a mechanic to wait。 Huh?Oh, this is how you kind of skip ahead? Maybe? So they put in a feature. That's awesome. Yo, that's awesome. I'm really glad.何の話だね。エンさんの姿が見えないんです。何か知っていることがあったら。これは見慣れぬゴロツキたちが現れて部屋を荒らしていった。ゴロツキ、一体どうしてそんなことを。わからない。あいつらにお前は石堀かと聞かれて、そうだと答えたらいきなりだ。石堀、何かを探しているようだったが。そいつらはどんな。この近くでは見ない顔だった。二人組で、一人はスキンヘッドで頭に入れ墨をしていた。もしやエンさんのところにも奴らは来たのか。わかりません。エンさんが石切り場から急にいなくなったんです。なんだって。もしかするとゴロツキと関係があるのかもしれない。わかりました。シェンファーに伝えます。またね、お兄ちゃん。Okay. 暗くなってきたな。シェンファの家に帰るか。Wait, this teleports me. Never mind skipping, I'm getting teleported. リョウ、何か分かった。親父さんのことはまだ何も。そう。だが広場のシューという人の家がゴロツキに襲われたそうだ。シュー、リンの家が。父もそのゴロツキに。いや、それは分からない。リョウ、明日は私も一緒に行く。え？やっぱりゴロツキのことが気になる。もっと詳しい話を聞きたい。そうか、よし、そうしよう。うん。As villagers, about thugs, ask around with Shenfa. Oh. Wait, what? Zoom, lock on, move. Grab a choir. Survey, okay.
Here we go. Okay, so saving is still the same. Okay. All right. I wish this part was modernized. Ryo. どうした、シェンファ。リンの家に来たゴロツキのこと。ああ。やっぱり気になる。確かに何か関係があるのかもしれない。明日は私もリョウと一緒に村の人の話を聞きに行く。ああ。自分で確かめたい。That's it? Okay. ここはシェンファの部屋だったな。All right, polite boy. Sleep. Like, at least take off your pants.No hygiene whatsoever. Like sleeping with jeans on. Sorry. As I was saying, sleeping with jeans on is like so uncomfortable. Where is she? Ohayo, Ryo.おはよう。よく眠れた？ No. ああ。なあ。どうしたの？今日は一緒に村へ行こう。ああ。話なら村へ行く途中でね。Well.こうやって歩いてみると、シェンファーの家はずいぶん村から離れてるんだな。ああ、そうね。何か理由が？石切り場。石切り場？そう。あそこは特別な場所。私も入ってはいけない。そうか。特別な石切り場を守るために、あそこに家が。きっと、そうだと思う。父は何も教えてはくれなかったけど。そうか。あの石切り場の竜と鳳凰は一体何のために？わからない。でもあれはシェンファのお父さんが掘ったものなんだろう。うん、きっとそう。でも父一人じゃないと思う。一人じゃない？どういうことだ？多分何代も前から続いてきた仕事。何代も？じゃあシェンファのおじいさんとかも？うん、そのもっと前も。シェンファは昔の話を聞いたことがあるのか？ううん、何も。私が大人になったら話すと父は言っていたけど。じゃああの石切り場が昔からあるのをどうして知っていたんだ？この村の人はみんなそうだから。みんな？うん。石堀氏は何代も前から石堀氏。漁師もそう。畑を耕す人も、牛を育てる人も、どれも何代も前からずっと続いている。そうなのか。それがこの村の暮らし。
ここは道場か。そう、ここは武甲館といって、この村に古くからある道場。武甲館。昔はここへ入門するために遠くからいろんな流派の剣法家が集まってきた。でも今は訪れる人もいない。そうなのか。リョウ、時間があったらここで練習するといい。俺もいいのか。うん、今は剣法を志す人すべてに門戸が開かれている。うん、新たな修行者かの。え、うん、日本人か。はい。ここは武甲館。何百年もの間、多くの剣法家が修行を積んできた古の道場じゃ。何百年も。もし進む道を迷った時にはここで修行を積み、技を磨くがよかろう。ここで修行ができるんですか。うん、修行ばかりではない。修行の成果を試合で試すこともできる。やります。試合か、よかろう。ではまずベニトラが相手じゃ。ここでは最下級の武装じゃが侮れんぞ。What the fuck? Oh, hell no. Okay. Not even gonna bullshit. The original was much better. The original was so much better because it was faster.Oh, I thought he was done. Yeah, the combat is fucking terrible. 武甲館に入門するか？はい、お願いします。うん、お主の名は？あずきりょう。あずきりょうです。ではその名の札を用意しよう。まずは最も下の段位からじゃ。段位？うん、上位の者と試合を行って勝てばその段位に昇格するのじゃ。訓風を積み、日々怠ることなく修行に励みなさい。待て。Wow, you're even not gonna replenish my health? That's some bullshit. Yeah, they kept the wrong things.花橋を渡った先に店があったな。ああ、東王子さんの店。東王子さん。そう、みんなに必要なものを何でも売っている店。そうか。りょう、食べ物は持ってる？食べ物？そう、お腹が減ると走れなくなる。そうか、そうだな。だから食べ物は前もって用意しておいた方がいい。村へ行けばお店で売ってるから。ああ、わかった。
Can you push me? No, she just disappears. There were a lot of footprints back there. Ryo, この草。Medicine? これは…これは肝臓という生薬、yeah. 漢方薬の材料になる。生薬、これが薬になるのか。ハッカソンには肝臓以外にもいろいろな生薬が生えているの。それはどこにあるんだ。どこにでもあるけど、見つけるのはちょっと難しい。そうなのか。でも東王子さんの店に地図があるはず。地図があるのか。漢方薬になる組み合わせの生薬を揃えると東王子さんの店で買い取ってもらえる。そうか、覚えておくよ。What?Hey.村の広場の少し先に高い塔があった。あれは？あれは村の鐘楼。鐘楼？山火事が起きたり危険が村に近づいた時に鐘を鳴らして知らせる。それであんなに高いのか。うん。村のどこからでも見えるから道に迷った時の目印になる。そうか。鐘楼を目指せばどこからでも広場に戻れるってことか。うん、わかった、覚えておくよ。ちょっといいかな。リン、元気？仲良しなんだね。ゴロツキを見なかったか。リンのお家を荒らした人たち。見てないよ。そうか。誰かいませんか。留守みたいだな。Probably not. すいません。あなた、見ない顔ね。月報さん、この人は私の友達。どうも。あら、そういうことだったの。最近、村に来たゴロツキを見ませんでしたか。王さんの家に来たみたいなのよ。ブンさん、話してくれないけど。リョウ、ブンさんに話を聞こう。王さん家の奥さん。そうだな。ありがとうございました。あなた、大事な人がいるのに無茶しないでよ。大事な人？シェンファのことよ。いや、俺は。あら、おばちゃん、おせっかいだった。どうも。ワンウェン。The fuck is Wang Wen? Will it tell me?
すみません、いないみたいだな。 Like, it doesn't tell me like, what is Young Wen's house. すみません、いないみたいだな。何か食べないとな。Can I disable this? How do you bring that again?I might need money. Yeah, I need to ask. すいません。おほ、今度は若造か。リコはいつも面白いものを流してきよる。え？木が流れ、ヤギが流れ。次はどんな面白いものが流れてくるかの。おじいちゃん、聞きたいことがあるの。シェンファーが流れてきたか。オーブンさんを見ませんでしたか？誰じゃ、それは。王さん家の文さん。さっき近くで見たぞ。会いたければ会いに行くがよかろう。ありがとう、おじいちゃん。Well, お前さん。何者だい？最近ここらをうろついてるね。葉月と言います。なるほど、日本人かい。悪いけど帰っておくれ。よそ者は苦手なんだよ。待って、おばあちゃん。おや、シェンファかい。この人はリョウ、私の大切な友達。そりゃ悪いことをした。で、どうしたんだい？聞きたいことが。オーブンさんを見ませんでしたか？オーブンさんに話を聞きたいの。その辺で誰かとくっちゃべってないかい？そうですか。行こう。Talking. リョウ。Okay. She's around here talking.Oh, I know what you're doing. So she's around here somewhere talking. I don't trust that. この辺りでもう少し話を聞いてみよう。ああ、そう。Let me try. So,
Maps. Like, how do you? Oh shit. Yeah. Like, you have no. Like, the pause thing. Oh, fuck you. The options don't work. Okay, do you want me to go inside this house? Is that what you want? Because I can't, Ryo. I can't. So, the stupid bitch told me. Sorry, the stupid lady. Oh, God. Great, the guy's gone. Told us that she must be talking to someone around here. よう。すみません。ん？なんだよ、若いの。俺様に弟子入りしたいのか。Sure。ああ、いえ。お前さん、素人だろ？名前は？葉月亮です。亮か。お前さん、運がいいぞ。どんな素人でも一人前に育てる。それがこの俺様、そう、自由だ。You already said that. 何しろ俺様は、陳式太極拳を極めた。いや、結構です。なんだおめえ、俺様の実力を信じてねえな。ああ、いや、そういうわけでは。よし、俺様の腕を見せてやろうじゃねえか。ここで俺と手合わせだ。はあ、まあ構いませんが。よし、後悔しても遅えぞ。リョウだっけ。What? Man, I was googling how to save. I hate this. I really don't care about this. I need to drop the difficulty because I'm not gonna fuck with this. I don't like this at all. ありがとうございました。どうだ、俺様のような達人とやるといい修行になるだろう。Yeah, yeah. そうですね。またいつでも相手してやるからな。Okay. What?Okay. So R1 gives you this. Easy. Yes. Oh. What? Fuck is that? Are you serious?Look at this! This was given to us by
Ren. This is pretty cool. This is really cool. Really cool. This is really cool. All right. I'm trying to see how you save. Oh. Okay, we got. Okay, I finally found out a save. Awesome. This is actually where I'll stop the episode. Thank you so much for watching. I really appreciate it. Expect me to just give a shit about the story and nothing else. So if that's not really your cup of tea, you're not gonna enjoy the series. I'm not a Shenmue fan as a game. I am a Shenmue fan just for the plot. Thank you for watching, and I'll see you soon.